nco niam lo lus uas niaj hnub hais rau kuv. Niam tau hais tseg hais tias kom nco ntsoov niam cov lus cia, es koj lub neej thiaj li yuav huaj vam los yog yuav zoo los yav tom ntej no na. Niam lo lus hais tias tsis txhob tub nkeeg, hauj lwm sib los ua, hauj lwm hnyav los ua, tsis txhob xaiv hauj lwm li. Koj ua hnub no zoo li hais tias tsis muaj tag kis rau koj lawm, los yog koj xav hais tias hnub no nws yog hnub kawg ntawm koj tus kheej lawm, es koj yuav tsum ua kom zoo tshaj plaws li. Thiab tsis txhob txawj dag. Yog hais tias koj ua ib tug neeg txawj dag lawm no ces koj tsuas dag tau luag ib zaug ob zaug xwb, dua li ntawd lawm no ces luag yuav tsis ntseeg koj li lawm thiab. Yog li tsis txhob xyaum dag es thiaj li tsis tag nqe. Txawm hais tias koj yuav ua ib tug neeg txawj ntse npaum li cas no los yog tias thaum koj txawj dag lawm no ces yuav ua rau koj tag nqe los yog koj tsis muaj nuj nqis rau luag. Txhob quav nplaum los yog tsis txhob cuaj khaum, tiam sis yuav kom koj txuag thiab siv yam uas muaj nuj nqis, thiab koj yuav tsum faib los yog muab lub sij hawm rau lwm tus uas nws tsis muaj. Tsis txhob tais caus, vim hais tias koj ua ib tug neeg nyob no koj tsis txhob tais caus heev. Yog hais tias koj tais caus dhau lawm koj txais tsis tau qhov tseeb no ces nws yuav ua rau koj dag tus kheej los yog koj dag luag lwm leej lwm tus no. Yog li lawm thaum hais tias koj txhaum no ces txhaum lawm ces nws yeej yog txhaum, thaum yog no ces nws yeej yog yog. Vim hais tias txhaum lawm yus tsis lees no ces nws tsis zoo thiab nws tsis yog. Yog tias yus txhaum lawm no ces nws yeej yog txhaum xwb. Yuav tsum lees txais kom tau hais tias txhaum lawm ces yog txhaum. Thiab ib nqe ntxiv tom qab no yog nqe hais tias txhob khav theeb no yom. Koj tsis txhob khav theeb, yog hais tias koj khav theeb lawm ces yuav ua rau koj muaj teeb meem ntau tsav ntau yam tuaj. Yog li ntawd ces peb tsis txhob khav theeb thiab. Vim hais tias kev khav theeb ntawd yus tsuas khav theeb tau xwb, yus nqis tes ua tsis tau. Yog li ntawd koj yuav tsum nco qab ntsoov hais tias koj yuav tsum xav tag koj mam li hais, es thiaj li tsis muaj plaub muaj ntug, muaj xaiv muaj lus rau yus tus kheej, es tsis txhob khav khav theeb yom. Vim hais tias yus lub ncauj nws ua tus coj ntawm yus na, yog yus tsis ua zoo xav tag yus mam li hais no ces nws yuav ua rau yus muaj kev txhaum ntau yam los yog yus hais tau yuam kev, thiab yus tau khav theeb rau luag lawm, ces yuav ua rau luag tsis txaus siab rau yus. Yog li ntawd ces tsis txhob khav khav theeb, es nco qab ntsoov hais tias cov nqe lus no yog niam cov lus es yuav tsum nco ntsoov cia, tsis txhob muab nws tso pov tseg, khaws tseg rau nruab siab hais tias yog niam cov lus uas niam tau hais tseg rau sawv daws no. Ua tsaug ntau rau sawv daws, nyob zoo sawv daws na. Ntawm no kuv yog Hmoob Txhawb Siab.